Rwanda nigga. Yo, please subscribe Intsinzi Comedy Rwanda. Muraho neza. Hafi y'ikigo basangiye ibyana bibiri, kimwe cyo kwa Sekamana na kimwe cya Mukakamana. Ni bimwe bibiri mbega bivukana. Byari biri kwiba ibijumba none biranampondaguye umugongo sagize ndi biguciye. Biraguciye byamwaza mukamfasha rwose. Sawa. hari igihe abanyeshuri baba bataramenyera ikigo ubundi inzara ikabica mu gihe cyo kurya ubasha kuba baza gucukura ibishyimbo ariko reka tubafashe nta kibazo. Baramvunaguye ubwo umugongo baraguciye. Abana b'urubyiruko rw'ikigezi Fasha baramvunaguye ashaka bato wafurihanganisha umutero ku kigo mukaza kuzongereza Seregita we iriya nzara iri kwa kiriya kigo ntabwo uyizi ko. reba umusaza w'abandi muramuzi none kubera iki mucika ikigo mukaza gucukura ibijumba mupfukama ugiye kudukubita n'inzara mfite. oya ntagomba kubita kuki mugira akazi umuntu uzaba afite n'ingoni muryame hano none se ubu ngubu ngiye kubana inzira ndabyo ndi gushobora. Wahise tukazana ukubanza tukabamena imigongo. wese kubita Karameterezeti. Amiboy kubera iki ubasha kuba kandi ni wowe narizi ko wizewe. Nashakaga kugwa n'ubuduwaye.
Dagita ni ukuri yari inzara pe yari inzara. Ukicheza kwa wavulana basi nje kuikandisha mali kwa nisati kwamba kachupa. Anabamba kuri telefoni. Intsinzi Comedy.